Nish, níl cuireann teoiriseach caint faoi cuasaí wikianna agus anis ceann chuí leis do leathanach a agrú ionas go mbranos ar nós an blag. So tá an blag anseo seo na hiontrálacha ar fad ar an blag ranga mar shampla. Now, an rud le déanana ná clicáil ar teidil alt ionas go daint with steach san alt. Tá sé seo tábhachtach ó thaobh an teidil a fháil gceart. So, rana mé seo, cópáil agus ramu with steach a grami an sin agus an sin rana mé takes link add link agus save an sin taithe isteach go dtí an lasc níl an leathanach seo cruthaí a fós, so edit agus an sin copy and paste ar an takes cópa grama just control V a bhrú agus save agus sin ná haimse rás feici sibh. Dina mé ceann amháin eile arís edit is lína nua rás go an blag seo ceann eile list a riomhphoist an CESI cópáil control V Grammy and Chance Jache Rounian takes link agus add link save clicáil ar an nasc nua níl an leathanach an fós clicáil ar edit agus an sin cópáil an control V agus save. Sin an chuí go mbíonn tú á chruthú á bildal suas de réir chéile. So ná pak leis na backs sin a brimé san ar haimse seach just atá gá nasc agus is féilim leanach de rá agus na cí eile a chur isteach freisin. Okay. Má tá si bh chuir teidil isteach le nasc tá seans go le gach duine sa rang ar nó smaoinemh don tráchtas ní bheith aon duchar de anam a chur leis an nasc because níl tú géirí go mbeidh chuile gonne ag nasca go dtí an leathanach céanna. Okay, sin é.